Bismilláhir Rohmánir Rohím. Assalamu alaikum wa rahmatulláhi wa barakátuhu. Keén asó añárar zeduggún Arkánor zobinor zeduggún bái bondú ókkol, hóbora hóbori tulódde ar fúnodde zeduggún báiyain ókkol asó, tuáñrare beca beci dua de salam. Allaye tuáñrare háir borkóte rakók. Toi yiántu uggúa báiye beci ocánti goríyore kessú ARSAr sombonde hotá hoiyó bái, cúkuriya. Toi tuáñr ekkán hotá hoódde yíanor ekkán tuáñr hálot loiyóre buzí farir. Toi hodún ocántittú hotá hoódde kessú ziyán ekkán ARSAr babote hotá hoór. Toi yíanor kessú torjuma diya sañi gorí diyé naiya. Te ARSA dariye, zene Daktor Yunus o Nur Salam sáb, RF ar ARSA. Tóile itará Bangladecór zominor uore duniyar tonzim diyase beca beci deri foijjonto uggúa guzaran goijjé de hén uggúa tonzim duniyar. Toi afosor maze itará ezzon loi ezzone anbon óiyore, itará milamili óiyore tará uggúa alliance óil. Tóile RF or sá saman diyase ARSA re dil. Te héndilla bek góror maincór dil goríyore diyase itará uggúa alliance óiyore tará héndilla addo saiyé. Tobo ARSA hoóde ibare hóraf ók gom ók, zendilla óibo ók, honó uggúa tonzimor bodnami nogorír. Tóile hátiyar zinis hoóde ibare biyar node. RF e itará ARSA hoóde ibare sá saman hádiya dodiyé. Óre decór maze zaiyóre diyase itará mori fúçi itaráttu de kessú sá saman honó hén no accíl. RF e itarare sá saman dodiyóre diyase uggúa alliance óiyore itará toó gom tái faribó né sail héçe do no fare. Ekkán tuáñrar ekkán buzíbella hotá hoóidde, tóile ar diyase zará ARSA maze manúic ókkol accíl, ziín siniyar manúic, ziín decólla ham horos goríbo de, ekkán wotónor báfa loiyóre kessú ham horos goríbo de manúic accíl, ítara afosor maze ítara asté gorí alga ói giyói. ARSA maze gom manúic no accíl de no accíl. ARSA maze beca beci bála manúic ó accíl, bála alem ó accíl, endilla bála mastor ókkol ó accíl, bála training ola fuain ókkol ó accíl. Iín diyase ítarar ekkán hálot dekí, asté gorí ítara zar zar ekkán bebecá loiyóre tará diyase ARSA ttú alga óiyore bidec zai fare de ítara bidec giyói, decót tái fare de ítara decót asé, tarár bebecá loi tará asté gorí boi giyói, niyoli giyói. E ARSA hoóde tonzim híbar maze ehón zará manúic ókkol asé moloir namor maze, iín hondin hoi faro na. Ziín ekkán hádise hoóde híanor hotá to duror hotá. Itarare itara no sine de héndilla hoduggún manúic moloir namor maze ar kessú mastoror namor maze zene mastor Ayub buli hoór, mastor Ayub tará ítara diyase añárar fúañre bosóra bosóri foijjonto añárar fúañre alliance óre fúañre accíl de manúic. Iín bála gorí añára zani. Te hétolla hoóidde ARSA tonzimore tuáñra ehón ziín ókkol tuáñra mari kiyá no faror, ARSAr Sudanir fuain mari kiyá no faror, hén uggúa hoiyóre komandarore galali gorór, ARSAr jomator manúic iínore fous ókkolore galali gorór, hodún honó iín honó tuáñr háñsorot gorí galali goródde no, ekkán tuáñr hálot boddac gorí no fariyóre tuñí ARSAr manúic iín na señça kella óiye, en hoi uggúa tuñí hotá hoódde bái, ekká tuáñr hotáre añí báñgi diyam. ARSA jomat hoóde híba cúru foijjonto céc. Itará Arkánor zobinor meçir uore honó no uçaiyó, no zaiyó, ehóno ARSA ye zodi tarare directly aiyóre zodi tara border siriyóre goli Bangladecor bútore zodi maramari gore RSO loi, héte ARSA r jamat ibare Bangladec loiyóre de itara zin border guard fulic ókkol asé, ín to bekkún itarar duty háiya manúic, ín foicá diyóre itara soler de border border. Tóile ehón Bangladecor zobinor bútore goli zodi RSO re itara mairdór gore, yián honó befar ódde no ARSA ti, yiáno zani de hotá. RSO hoçé hoçé asé de, yiáno zani de hotá. Ehón zodi aiyóre tuáñra RSO re zodi mare, ehón Bangladece hodukkún lehaleki goribo de, hóraf banaibo de, hare? ARSA re. Ekkeda híyan tuáñra ekkene mani loiyó, ARSA r jamator zin manúic ókkol murubbiyana goredde asé, ítara añára tuáñra tinara bála gorí buzér, manúic maredde ri monto tarattí nofaron accíl, nozon accíl. Tóile híyan ekkán hotá, ehón RSO, ARSA ye RSO re maribar zaga híyan Bormar bútore óito na, añárar Arkanor zobinor faáror bútore óito na, ekkudina hái félai faitto RSO re. Zibá Nobi Song group asé, ekkudina hái félai faitto. Tóile ar nofarer kiyólla, itara de honó héçe de nozar. Itara Bangladecor 12 zone, 12 zone bana kemera gorí gorí, foto besi besi, en gorí gorí tara de asé fet faler de, zin moloir namor maze hodún manúic ókkol RSO t furan dain boni giyé goi de, lot foijja kumiror dóle giyé de, ín ókkol. Buijjó né? Te itara honó héçe Arkanor zobinor murar no murar hañsat ódde nai. Tóile Mongdur maze zin Cekkus Mekkus Buwail ín de asé, Buwail har usila loi ARSA ye híyanore finish gorí felail. Mariyóre itara ze ekkena gorí híyan maze aram ikkáma lagere híyan maze zaiyóre hodún tamacá goijjíl goi de, e Mog bagi loi de miyai ye dur gorí faijjíl de. Ar honó eçé bútore kessú gorí nofarer. Itara háli ki gorer? Ar tarar manúic eçé refugee to asé, RSO r manúic, tóile itarar border or hañsat asé. RSO r manúic honnúa, Arifor, ARSA r jamator manúic honnúa cútti zar, honnúa maa bafore saitó zar, honnúa beçi fuaindore saitó zar, híin aibar somot itara telefon mari dile tara foñtotti dóri óri de asé, endilla gore duwa. Yíano buzá foribó tuáñrattí. Ehón ehónor arekkán hotá óilde ki buli hoilé, ehón RSO r tí power age de, agottún aró redouble power de asé ehón óiye. Tuáñra buzí failleó faribá, no failleó no faribá, ehón redouble óiye tarattí power. Honnán buli hoilé zibá fañs zoinna komiti, 100 zoinna komiti buli zibá Mastor Dil Mahmud buli hoiyóre uggúa zibá group baindé, zibá baindé, ibá itara óilde ziín añárar baár decór maze ziín ókkol mastoror namor maze thaigola di di duñrer, iín loiyóre, ite loiyóre afosor maze link asé, hobora hobor ibá itarar bútore asé. Tóile ehón zibá Mastor Dil Mahmud asé, age tó beraitó gil de, maa baf saitó gil de ARSA r manúic. Ehón ARSA r manúic tuñí border cross goríyore refugee táno, border cross gorí Bangladecór zobinor uore aiccé en hoilé dó hítara zane, tái no faribó. Zibá Dil Mahmud asé, ite óilde, ite hondilla manúic de yían duniyaiye zane, montor de asé, ite bála gorí eggúa fura Arkanor ziín refugee asé, itarare bukot loi efán gorí hotá hoódde, edún lamba gorí aññí nohoóir. Ehón ARSA r jamator manúic tuáñra zodi refugee maze aitó mone hoó báiyain no aiccó, ehón RSO ttí hoddúr power óiye buli hoilé agottún aró redouble power de asé, tarattú óiye. Hare loi, zibá Dil Mahmud ar uggúa fañs zoinna komiti baindiya. Ibár maze 100 200 nidaki manúic baiccé buli hoilde uggúa manúic. Te ibá loi de itara alliance óiyore de asé mamla iín goríbo de, tuáñra húciyar, añára hodún maincóre ARSA r jamator manúic iínoré honó aijja gail-cúl didde no, honíkiyóre gail-cúlo didde no, montor tuáñrare ekkán húciyari didde, ziín tuáñra no loileyo, añára cúwa icáre buzí maze ki asé de, ki gorédde, honnót honnó asé de, haré ki goríbo de, hone hon laine soledde. Gondaye gondaye konthak, zibá Dil Mahmud buli hoór íte loiyóre, ziín Bangladecór hodún voter gas fulic asé, iín loi zibá Dil Muhammod asé, ite loi ziín rifujir maze zeduggún añárar dece rifujire kermos gorédde hodún hókumotor dece dipartmentor manúic ókkol asé, iín loiyóre afosor maze ite loiyóre uggúa zuha zuha asé, itará bála ekkán tará loiyóre tawon asé de manúic. Etolla hoóidde bái, yián tuáñráre hotá hodin héddur lamba gorí hoó no foré. ARSAr jamator manúic tuáñráre Allaye de asé, zedin uggúa cúzuk gorí de, cúzuk endilla táile honó añára Arkanor zominor cúzuk honó no faiyúm. Ar zibá uggúa repatriation goríbolla bóliyoré ite plan loiyé, zibá Dil Muhammod de asé, ite zibá plan loiyé, ibár maze tuáñra rifuzi ókkol, tuáñráre meérbani gorí hoó zar, bicí húciyar tuáñra. Arkanor zobinor maze añáráre ki Mogor loiyóre LIC dibo náki hókumot loiyóre LIC dibo? Aijjó honíkiyottí hókumot buwái no fare de zagat ná Moge buwái faijje, hókumot kayem gorí faijje, ná Moge faijje kayem gorí, honíkiye no fare. Endilla bácanor maze, endilla bácan maze tuáñra Dil Muhammod de de asé, ar uggúa moloi ki nam hoilé, itar nam ó forai giyói, Udongor uggúa Cekul Hadis buli baiththá gorí moloi accíl diya. Moloi Soidullah ne ki nam hoilé de híte, baade itará de asé, tuáñra Arkanor zobinor passport loiyóre tuáñrare de asé, endilla goráiyum, ondilla goráiyum, en goráiyum, on goráiyum. Ei sei hoduggún hotábattára hoóddiya, ibá zene Bangladecór maze iya, president zibá óile Inus. Híbaye zendilla aiyér de bosór tuáñrare sari héçe decót gorí fariyum, on gorí fariyum, híbar tejara loi, híbar bebsa loi, híbaye laini ere kuare laini híba loi. Buijjó né? Baade ehón ze zibá Dil Muhammod asé, moloi namor maze hozon gúrera, itará yó uggúa loiyóre de asé laini zaibói. Te yíanolla hoóidde ARSAr jamator manúic tuáñra ze zendilla hoibó hoóggoi, tuáñra húciyar. Añáráttu ehón hálot ibár maze tuáñrattú honó rifujir maze baf ma mori zogói, bái bondú mori zogói, tuáñrar zanor zodi rek saito mone hoilé, tuáñra rifujir maze meérbani gorí no aiccó, añáráttu tuáñralla ohoman ó gorá no foré fán, ocánti ó deká no foré fán, kessú gorá no foré fán. Hétolla hoóidde, tuáñra ar ziín uggúa báiye tuáñrar uore ocánti goríyoré, tuáñrare kessú gail gulac goríyoré hotábattára hoór manúic íbar uore ocánti no óiyo, bas maincótti iínor guccá hodinore raái no fare. Aziya 810 zon manúic de asé, RSO ye dóri háñza félaiye, iín hontarar manúic, iín ódde añára Arkanor zominor fuain sain. Te kailla uggúa fua dóri loi giyé, ibá hontara Arkanor zominor añárar bái bondúr bútoror fuain sain. Te hétolla hoóidde itarátte honó rahámot nái, zibá RSO buli hoór iíne, e Bangladecór bútore bútore bara zoñle, bara zoñle, bara zoñle de asé, e foto kemera gorí gorí, on gorí gorí, en gorí gorí, añára maze maze de asé, Mog bagi loiyóre de asé añára taráre soput ó di, ítara loiyóre afosor maze de asé añára konthá horáki, hóbora hóbori ó di, ei sei hodún hotábattára hoódde tuáñra bekkún buzí faror. Hétolla hoóidde bái, en ókkol iínottú bicí húciyar tuáñra. Tuáñrare ekkán hotá hoóidde, ziín ARSAr jamator tonzimor ziín murubbiyana goródde manúic ókkol asó, tóile tuáñrare nam dóri no hoóir, zeduggún manúic ókkol asó, tuáñrare húciyari didde, meérbani gorí tuáñra hokkán mac de asé, rifujir maze maa baf mori zogói, mori zailé ói tará dua goríba Allar hañsé, tuáñra Bangladecór zominor uore tuáñra no aiccó. Rifujir maze zodi ek zon táile tuáñra to cesta goróde, ARSAr zibá asé, íbar maze tuáñra zogói foñçe foñçe, te tuáñra de asé honókkeda acá tákile beçi fuaindólla fet fuillé tuáñra meérbani gorí Bangladecór zominor uore no aiccó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.